Иисус нӧшта шуис: «Шуам, кодкӧ тіян пиысь войшӧр кадӧ мунас ёртыс ордӧ да шуас: „Ёртӧй, водзӧсав меным няньтор. Ӧд менам ёртӧй пырис ме ордӧ туй вывсянь да нинӧмӧн верднысӧ“. Мӧдыс воча шуас ӧдзӧс сайсяньыс: „Эн дӧзмӧдчы, ме игнаси нин, да ныв-пиӧй узьӧны нин, ог вермы чеччыны няньтӧ сетны“. Висьтала тіянлы, кӧ оз чеччы да оз сет сылы ёртасьӧмыс понда, вӧчас тайӧс ёртыслӧн мырдӧм корӧмыс вӧсна да сетас сылы колана мындасӧ. Висьтала тіянлы: корӧй, и тіянлы сетасны, корсьӧй, и ті аддзанныд, игӧдчӧй, и тіянлы восьтасны. Ӧд корысьлы сетӧны, корсьысьлы сюрӧ да игӧдчысьлы восьтӧны. Эм-ӧ тіян пӧвстын бать, коді пиыслы сетас из, корас кӧ сійӧ нянь? Сетас-ӧ змейӧс, корас кӧ пиыс чери? Сетас-ӧ скорпионӧс, корас кӧ пиыс кольк? Ті лёкӧсь, а сямманныд бурсӧ сетны асланыд ныв-пилы. Дерт нин, енэжвыв Батьныд сетас вежаловсӧ сылысь корысьяслы.